May pa oras labot Kapampangan. Makasilip na naman kaya tanggulo to siya. Yapin, oy, ni gagawang king katamong kadwandalan, ana mapulot metong, apaman yubong. Ini mo muna dili, metong yung karetang pisabihan min yung TikTok ko, kaya sinupan niyang March 1st na eh. Diптong, Kapampangan. Halimbawa, yung kile, may di ba siya king kilay, ne? Tang AY, naging iya, kilay, kile. Dapat, bala nga manong mayari kang AY, mayari tayong aliwan na I. Halimbawa, yung mo muna dili, sunge. Ay katilos na sunge ni Damula, gana ka no? Mayari ale. At hindi katulad na mas marin hindi kayang Kapampangan. Inintutuki, tagadang nga ni Tagalog. Gaano mo ko kaluguran na nakano, gano. Yung gaano yan kayang Tagalog, ale. Sulit siya yung mas marin ang katulad kayang Kapampangan, eh. Dulot na rugunin kasakitan niya, agawa na ita, nakano. Dulot, Tagalugan niya yan. Balo yung katulad na kayang Kapampangan. Pero itutuki, may putol. May hindi ba niya kayang naputol na nin Tagalog. Tanay balo yung katulad na nini kayang Kapampangan. Inintutuki, prefix siya, itang ika. Ika-14 Pebrero yung Valentine's, February yan, ano. Itang ika ka rin, Tagalugan niya. At yung katulad na prefix ni kayang Kapampangan. Inintutuki, yung tutuno, makapangilabot siya. Gigino ko nga, nakano, masyadong marimla, nakano, gigino? Makanya ni kala ng pangukot-kuting Kapampangan? Gigino? Ano ita? Ini, anya naman kasimple. Taga na mo makanya ng buhay, nakano. Buhay ka, Tagalog ni Itali. Nintaw lindili, balo ko may nibat niya king Kastila eh. Inga manong importansya. Gagamitan dyan naman natin Tagalog ini, po kayang Kapampangan, dapat atin niyang katulid, amas man na yun, kayang Kapampangan. Sulat yun nila mo kayang thread ang isipan yung mas man na yun, nakatulid na kayang Kapampangan din yung amanong penong gaya ko na eh. Sige, kakalingwan daraking kaya katamong video, at balo yun at siya Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, tala sa panagalugan, nun pangapampanganan tala. Salamat, Luid, tamongan.